Scendi, scendi. A Randazzo c'erano gli altri, il Fronte Nazionale. Fronte Nazionale? Chi è? posto. Questo è un posto di vita.